Kiambo tekienui, aweka kalona mavimpi, umono kikilo kwa kungi na mavimpi, munalendo kia fumo nzambi. Aweyo yeno koko lukundanda, luna mavimpi, mono madi ya masamba manga sengenena, ngizidi diaka mundinge tu kaka ya kikongo, uwa kikilu kikongo kaka. Ngizidi diaka mpasifoto wa moke na kaka mamundinge tu ya kikongo. Kiaku kiangani kiaku mbuta, kina mvwidi mbuta. Diambu di mosi, dita kuntokanesa ufo di kuntokanesa nga muntunge to yai. Yeto kentu ya ntunge yai. Etongo to ntunge yai. Muntunga ankaka zetu, ngudi zetu. Kina baso mpananga. Kabadito kanesa nga kwa yingi ko mkinji wa lukaza alovo wa ntompa neno. Kabatoma kudito kanesa nga kikiloko. Mkinji ufete kalakaka kafu. Kanti, unkento waka sompwanga, munantunga ankaka zetu angudi zetu. Unkento, diambu kikiluka toma, kudito kanesa nga, ovo we inkwenda kadila kuna longo. Iwa una makadila nga ankaka zetu. Idinavu ankaka zetu angudi zetu, batoma vuanda nga kikilu munatongo toa kanana vuko bavamba nanga kwa ukanti, munantunge to yai kusakiti. Wa uno kiakio, hiyetu akento antunge yai. Tukidito kanesa nga, kwa yingi, munankindi. Kinja, akinji tikila, ufete kala kafu, wantu bafete ozaya kikilo kwa kuna madi ya masamba manga sengonyo, ozitikilu. Nzitikila kwa nikaka yankatu, kanti tale nkinja mpile ya ina. Bafete kwenda bakele kwa ina ya ntalu. Mpasi wantu bazaya kakavo okwa kuna, kinzitikila. Kinzitikila kikitu kidingase, inkati kwa longo. Yetu wana makento antunge yai, tuta kudito kanesa kwa yingi kikilo, munankindi. Tuta vila kana, nkitu kwenda sala kuna longo lolo, tuta vondele nitu. Kema tuta didiko. Edio diambu dita toma kunto kanesa kwa yingi. Mbote kutu, tuanuani na hangavo. Wei nkwenda kadila kuna longo. Wei mvuandila kuna longo. Wei fete simbila elongo luame. Kanti ketudito kanesa nga kwa yingi kufu nkinja me wantu bafete ozaya. Nkinja kafu fete koka lokoko. Unu kia kieto akento tuta sompelwa. Muna nzimbu za yingi. Muna lekwa ya nkinji ufete zaya kanavo nkinji. Kanti otu kota nga mnanzo alongo, katuze una usimbilu wanga longoko. Umona kaka mvumosi, mvuanzolo wantatu lumuanga nene. Wawe ulolo wanzimbo wauna, tutafuasa. Wantu bana tua songesa, kadi songesa tu songesa nga enza ifete kutuza yavo, umono ya sompele. Vomfangidi kwa mikaka nkinji, wampile ya ina kwa nikaka vo, wantu beza kaka, tua dia, lumbu kiluti di kwa nike waunako. Tufete kwenda bake njoza zina zampo ina zantalo yingi. Tufete tulaile kwa ina ya itomesa enzo ya ina vo, fulu kia kina tuvuandila. Tubokele sa endonga ya wantu, ulolo wa wantu. Mpasi kaka vo bezatala, mwana kingandi utasompa. Bezatala, mono madi ya masamba, manga sengene nangi tasompa. Kanti otu takuenda kunanzo atongo tueto, ke tutalenda ko. Yetu wana makento kinua, miato boka. Uluwa kwa kuna, ngewa mwana nkento, yantikidio levolo yakala ndunovai kise nzimbu. Mpasi voka sompa.
kizeko wa uketi twa kitula ekinzitikila ilongo kinzitikila kelongo ko ekinzitikila disonge sangavo ludivene entahangwa mpasivo lwatoma zayana entahangwa kwanikaka mpasivo ekanda dia mwana nkente kanda dia mwana yakala bazayana ongeye mpiwa mwana nkente mwana yakala mpasivo entangwe ya ina lukuba manga mpasivo lwatoma gindu lavo ya imomo kikilutuzolele sompana tu sompana vo efu yetu bosi itoma vuke itomako eki volu mwene vo ndio mwana nkento kita toma kummonako muna kinzitikila olindikwa ko gyambula ongempe wa mwana nkento vo mwene vo ndio mwana yakala kita toma kummonako muna kinzitikila olindikwa ko gyambula kantiyo yetu wa utusonge sangi kinzitikila ngasi nkati kalongo kelongo ko kinzitikila kikinzitikila lenda kuiza kaka wantu ntano kundamba ngudi wantu ntano kundamba se wantu ntano wa mwana yakala kundamba ngudi kundamba bazaya nene kantu uno kyake kewauna kakako kewauna diakako nkinzi kikilo inabebokelelo ngamuna mputo vo decoration bafete vange decoration yakafukafu decoration muna kikongo vo bafete tomesa batomese kikilo ngase ilumbu kya longo wavo voyandi kinzitikila tutavangile ngolo zampile etongo wa wetu kadila idina vo tutanuana muna nkinzi mieto mifete kala myambote tukala mpe ngolo zazina tuanuani na ngampe kina nkoto kokonzwa longo lolo ngya mambo mfete kwenda vanga awe mfete kadila oluzito ketunadia kaluzito ko yetu wana makento ketunadia kaluzito ko kanti yetu tutavaikisilwa enzimbo za ingi idinavo wana ndumbe yeno kala sompeleko wana matoko kelo sompeleko lutala luvanga mpengolo pasivo etongo tueno mpe twazinganga tuvutuka ntetenga sengudi zetu emasemetu nkai zetu kanana voko mambo kemekondwanga kwaniko kanti bakala kikilu yenguizani bakala yentime myamina kanto yetu entima makuma myakete myankufi diambo kedia sikila kwaniko yakala kavangi dinge odasukidi okatukidimo elongo lufuidi wawunkinjo wawuna wampoe na wavangisi wele kwani kikilu munamaza kembote koyoyo tutomatale jojo diambo tondele ngiyele yoyo